Kan biakmi kan Pathian cu a hmasa bik ah sunparnak co ko seh. Amen. Atu cu Bible cawnnak in kan caan kan vun peh lai i atutan kan cawnmi worship timi he pehtlai in an i thumnak kan cawn a si lai. Kan hnulei zarh ah kan cawnmi kan chimmi cu Biakam Thar chan Pathian biak ti a si. Kan vun chimmi chungah zingbiak nih a langhtermi cu Pathian nih sernak rian le tlanhnak rian a ṭuanmi cungah cu he aa tlak bik in lehnak tuah khi a si a ti. A proper response to God's creative and redemptive action ti a si. Chim duhmi cu Pathian nih a tuah ciami cungah cu he aa tlak bik in kan si khawhnak ṭha bik in lunglawm tein respond kan tuah, kan leh. Cu kong cu declare kan tuah, kan thanh i cu kong cu kan conglawmh hi chanthar chan, oh sorry, biakam thar chan i Pathian biaknak nih aa tinhmi, aa tinh bikmi a muru a si ti a si. Biakam thar chan Pathian biak hi Biakam Hlun OT chan i Pathian biak he aa lomi, aa tlaimi a si. I cu nakin a vun i dan deuhnak a ruang zong an um i a de i dan deuh tinak nakin a hun i hlei deuhnak a ruang cu Pathian nih a kan khamhnak, a Fapa in a kan khamhnak kong i Bawi Jesuh Khrih zong sunparnak upatnak kan peknak zawn kha a hlein aa dannak a si. Cu kong cu nihin ah hin kan vun chim chap lai. I kan hnulei zarh siseh cun atu ah nihin ah hin tlang khat bantukin sentence pakhat bantukin Pathian kan biak hnawhchannak hi vun chim ka duhmi cu Pathian biak awk i kan i pumh hnawhchan bik cu a kan sertu le khamhtu Pathian sinah upatnak sang bik le lunglawmhnak ngan bik kan pek hi a si ti hi a si. A luancia chungah zeitluk in dah Pathian biak timi a sullam nih upatnak sang bik kan peknak kha tampi kan chim cang. I nihin ah hin vun bet chap ka vun duhmi cu lunglawmhnak ngan bik kan pek mi zawn te zong kha vun chimh chap ka duhmi a si. I catial thiam pakhat George Herbert nih ka bia bantukin a ṭialmi cu Bawipa, thluachuahnak tampi rel cawk lo na ka pek. Cun aa lawmmi lungthin zong hi ka pe chap ko law nangmah thangṭhatnak caah tiah a ti. A grateful heart, lunglawmhnak lungthin ngeih hi zumtu kan caah a biapi tuk i cucaah cun nihin zong amah sin hmai ah kan rak chuah tikah hin grateful heart, aa lawmmi lungthin in Bawipa biak hi a rak biapi tuk. Cucaah cun cu aa lawmmi lungthin in Bawipa kan biak khawh nakhnga ding caah hin Bawipa aa lawmmi lungthin ka pe ti hi a kan thlacamnak zong ah hin siseh ti hi vun chim ka duh. I Pathian cu sertu a si caah kan biak. Cun khamhtu a si ca zongah kan biak. I sertu a sinak ruang i kan biaknak hi Adam le Eve a rak ser hna, van le vawlei a rak ser hna ti lawng kha a si lo. Nihin hrimhrim ah hin a kan sertu a sinak hi kan nun ah hin aa langh peng ko. Atu lio te kan thaw kan chuah khawhmi zong hi amah sertu a sinak ruangah hin a si. Bible scholar a simi Tim Keller nih a timi cu Pathian sernak kong kan ruah tikah hin a ti. Coka i yikhet ṭa na vun on i yikhet ṭa chung i a ummi tiang zong khi na ruah chih lai ee ati. Cawhnuk na vun lak i hi cawhnuk hi khoikan dah a chuah? Tisik an hnah na vun lak i hi tisik an hnah hi khoikan dah a chuah? Rawl te kan hun i hi rawl hi khoikan dah a chuah? Sertu Bawipa, zohkhenhtu kilvengtu Bawipa sin a ra timi khi nan ruat lai ee a ti. Mah nih khan Pathian kan biak tikah hin kan nun a kan sertu lawng si lo, nihin ni tiang a sermi cungah a kan zawnruat, a kan cawmtu le a kan zohkhenhtu a sinak kha kan biak mi cu a si. Kha ruangah khan Pathian ka upatnak sang bik kan pek i lawmhnak ngan bik kan peknak cu a si. I Pathian sinah lawmhnak ngan bik kan peknak a ruang cu a fapa kan pek ruangah a si ko, a kan khamh ruangah khan a si ko. Cucu a fiangmi a si. I Roma ngan pakhat a hme 21 ah hin Pathian cu pek awk a simi upatnak pek lo le lawmhnak pek ding a si ko nain lawmhnak pek lo sual a sinak kong hi kan hmuh. Mah cu ka vun rel hmanh lai. Pathian cu a hngalh cu an hngalh ko. Sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khat. Cucaah cun kan nunnak ah hin Bawipa biak nun, Bawipa cung i upat pek nun le lawmh nun kan ngeih lo ahcun kan thinlung kan khuaruahnak hi kaklawngpi a si i muihnak in a khat. Mah cucu sual a si. Cucaah cun biafang khat in kan vun chim a si ahcun Pathian kan biak hi a kan sertu a si caah le a kan khamhtu a si caah a si. Amah biak awk i kan i pumh hi a kan sertu le a kan khamhtu Pathian sin upatnak sang bik, lunglawmhnak ngan bik kan pek a si timi hi nihin ah hin biapi khun in vun chim ka duhmi a si. I Biakam hlun le biakam thar i Pathian kan biak ning hi aa lo aa tlaimi a si ko bu ah hin biakam thar chan a hung phanh tik i a hun i dannak a ruang bik pakhat cu Bawi Jesuh Khrih cu Pa Pathian he aa tluk tein upatnak an pekmi hi a si. Cucu biaknak chungah pumh lio ah Pathian thangṭhatnak ah hin aa telmi a si. Kan hnulei zarh zong ah khan kan hun rel cangmi kha a si. Cucaah mi vialte nih kan pa cu an upat bantukin fapa zong hi an ka upat ve lai. Fapa a ka upat lomi paoh nih cun a ka thlahtu ka pa an upat lo kha a si. Atu i Efesa ngan panga a hme 14, Filipi a ngan pahnih a hme paruk an 11, Kolos a ngan pakhat a hme hlei ngan pakul te hna pawl vialte khi va rel te hmanh u law Pathian an biak i Bawi Jesuh Khrih zong sunparnak an peknak bia lawng te a si. Kapkhat cun Salm, Biakam Thar Salm, silo Biakam Thar i him a si. I Biathlam a ngan pakua le 11 hme pakua le 11 khi kan vun rel hmanh lai. Kan zapi te vun ka rel bawm hmanh u. Chunzan in hla hlasak an ngol lo i a thiang, a thiang, a thiang, lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si an ti. Cun kan nolh la, kan beh lai. Kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le upatnak le lianhngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei, tiah an ti. Mah hihi Pa Pathian cungah upatnak sunparnak an peknak a si. I a hme a ngan panga a hme pakuan 12 kan vun rel ṭhan rih lai. Hlathar kha an sa i nangmah cu cazual kha lak awk le a khuh kha phoih awk ah naa tlak. Zeicahtiah an in thah i na thihnak thawngin hrinkip le chungkip le holhkip le phunkip chungin minung cu Pathian sinah na phakpi hna. Kan Pathian rian tlangbawi bantuk in a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah na ser hna i annih cu nih vawlei cu an uk lai an ti. Kan peh lai. Fak piin hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah aa tlak an ti. Mah khakha Fapa Jesuh Khrih zong upatnak sang bik an peknak a langhnak kha a si. I Biakam Thar chan ah Jesuh cu Pa Pathian bantukin upatnak le thangṭhatnak an pekmi hi Pa Pathian zaka ah Jesuh an biak ti si lo. Cun Jesuh nih Pa Pathian ai a rolh ti zong kha a si fawn lo. Cu nakin a simi cu NT chan ah cun zumtu hna nih Pathian an biak tikah Jesuh sinin through Jesus kan ti lai cu Jesuh sinin Pathian an biak i amah Jesuh hrimhrim Pathian nih sunparnak a hrawmhmi, a muisam kengmi le fapa a si caah upatnak an pektu kha a si ti si. I Biakam Thar chan zumtu hna hmuhning ah hin Jesuh cu Pa Pathian muikeng a sinak le Fapa a sinak in an biak, an thangṭhat. I Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pa Pathian i a mui a si ti a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kha an biak tikah silo an thangṭhat upatnak an pek tikah hin Pa Pathian i hmuh khawh lomi a mui Jesuh Khrih ah an hmuhnak le cu fa Pa Pathian nih a ngeihchun fapa te sunparnak upatnak a peknak ruangah khan Bawi Jesuh Khrih kha upatnak sang bik an peknak kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pa Pathian zong an biak tikah hin Fapa a run thlahmi pa a sinak lawng hin Pathian a sining hi fiang tein hngalh khawh a si caah hin Pa Pathian cu Jesuh Khrih through kan ti lai cu Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih sin in an biaknak kha a si. I cucaah cun scholar pawl nih an timi cu Biakam Thar chung i Pathian biaknak hi theological term in vun chim ahcun binitarian an ti. Pathian pahnih biak bantuk muisam deuh hi a keng maw tiah an tinak a si. I Biakam Thar chungah hin Pa Pathian upatnak le sunlawihnak an peknak cun Fapa Jesuh Khrih kha upatnak le sunlawihnak an peknak kha a lang i asinain Thiang Thlarau hi Pathian a si ve ko nain Pa le Fapa bantukin an biaknak le thangṭhatnak an pek kha a lang lo. I Thiang Thlarau rianṭuannak tu cu pastor te dang an kan chimh te lai i cu vial cun ka vun kal tak ko lai i pumh chungah hin Pathian Thiang Thlarau nih Khrihfa prophet le lamkaltu hmaan hmang in Pathian bia phuannak cawnpiaknak a kan ngeih tiin an zumh ning kha a si. Cucaah cun kan ra pumh tikah hin Pathian kan ra biak tikah hin minung lawng kan i pum ti kha an ruahmi a si lo. Kan i pumh tikah hin Thiang Thlarau hmangin Pathian nih a kan umpi, Pathian nih bia a kan ruah. Pathian Thiang Thlarau hi kan sinah hin a cawlcang ti kha an hmuh ning a si. I thlarau rianṭuannak cu Fapa Jesuh Khrih a sinak le a rianṭuannak tu kha fiang tein kan hmuh khawh nakhnga le Pathian bia fiang tein kan hmuh khawh nakhnga tu ah khan a kan ṭuanpiaktu le a kan bawmtu le a kan chimtu tu kha a si ti kha a si. I a pahnihnak ah Biakam Thar chan zumtu hna nih Pathian an biak tikah a hun i dan khunnak bik cu Sunday ah Pathian an biakmi hi a si. Sunday timi hi cawn ni sarih ni kan ti. Asinain zumtu Khrihfa hmasa hna nih min an sakmi cu Bawipa ni an ti. Mah cu aa dawh tuk tiah ka ruah. I Judah mi hna zong nih Sunday hi min an sakmi cu ni hmasa bik ni tiah an ti. I cucaah cun zumtu hna hmasa hna nih zarhkhat chung i ni hmasa bik cu Bawipa ni tiah an kawh i cu ni ah an rak i pumh cu Pathian i a tuahsernak respond an tuahnak a langhtertu bik le biaknak dang he aa dannak bik cem a si ti kha a si. I Khrihfami hna an zumhnak le an sining kong Rom siangpahrang sinah hitihin dawk kan si tiah apology a tuahtu sining tin catialtu hmasa bik hi Justin Martyr ti si AD 150 hrawng ah hin ciammam ten Khrihfa biaknak kong le an sining kong kha siangpahrang sinah ca rak kuat. Mah cu chungah Sunday an i pumhnak kong cu hitihin a ṭial. Asinain Sunday ah kan dihlak in kan i pumhnak a ruang cu Pathian nih muihnak cu ceunak ah a rak thlen i vawlei a rak ser hmasa bik ni a si caah le kan khamhtu Jesuh Khrih cu hi ni thengte ah thihnak in a thawh caah a si. Cucaah cun Sunday ah kan i pumhmi hi rianṭuan lo ni a si caah a si lo. Sunday kan timi hi ni hmasa bik ni a si i Pathian nih muihnak kha ceunak um seh tiah muihnak cu ceunak in a rak thlen ni muihnak sual ṭhawnnak kha ceunak in a rak tei ni ni ser hmasa bik ni sernak hmasa bik ni a si caah le cun Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak a rak tei ni Bawipa ni Bawipa Jesuh Khrih sunparnak kan pek ni a si caah hin a si. Cucaah cun Bawipa ni a si. Ni vialte lakah ni hmasa bik a si. Ti kha Sunday kan i pumh hnawh chan hi a si. A sa thu a ngah lonak a zawn cu nidang sin eh nidang he tiah aa lawh lonak le Sunday thengtheng ah Bawipa kan biaknak a ruang bik cu Pathian nih sernak a rak thok ni ni hmasa bik ni a si caah le thihnak a teitu Bawipa kha upatnak sang bik kan pek ni amah ni a si caah a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun zumh biakam thar chan Pathian an rak biaknak kong ah hin hi pahnih te hi a hlei in a vun i dan khunnak a si. Mah vial cu ka chim khawh tawk a si seh.